kuko urabona ko Miriye yihakanye ibyiwe byose genre birababaje je te jure que ndababaye bro davre urabyihakanye kandi wumvise nawe kumva odore kimwe mane boys ko uraba umva dufate nta uzi rero bazi twafashe kutamuzi kandi wavuze ko umutubona aho bigenze gute my god reka tubyihoze basi sivyo je ndambwiye ko yihakanye sawa basi nta kibazo navyemeye mego every story matters. Ni hatari miragoye. Grazi mbona kwa? Sasa. Waje mu iki? Kubwawe nyene. Gomreze yanuye. Maneki wa TV. Change nashikiye muto. Waje mu biki? Kareka ibintu wamubwira we n'Akamaramaje ushaka kuba ungira nk'ibyo uri umugenzi wanje vra mukaguma usohokana uja ku mabici duhayinga duslayinga vra afata mu kiganiro reka genda bareke oya karibu none Emily ingo wicare nga ngo wicara Grace rone wo fataje muri Steve mu biki wandabwiye ko na jewe nshavuye gose mukuru wanje yandiduke mu gatondo ndambwiye ko ibintu turimo sasa navyo boys crow uyu mutitado ni umwana wa mbere si umviriza ingene bimeze Mili uje nyene wama musohokana imisi yose mukundana mama mudragana jewe sokana mwana muhungu yes oh my god I'm single you are miss yose bon but nuko ntandi single okay basi tuwe kuja hasi no hejuru tuduga tugerege ndakumvishe ojo basi ushaka ndakumvishe ojo imusheri wanje yana gutangiye n'inkwani wacu byose arabitanga uguma gusumujya amahera oh my god ingi mama Miri wasanga ari ni wasanga ari byo kigenda guteshera kandi kumwasima kizina kamera aho usanga umuntu uko ngo play kizina ndaba onyene naje ngana n'ibijya najya amakamera yanyu muri ICD n'ingene bigimeze byose ngene muguma mu nkamera kandi ko ndabwira ibintu byo kandi c'est pas bien kumva sinari kubwirizwa yuko nja muri kamera yanyu none ndakubaza ahubwo mengo ujya mu acting no mukubita ukuntu nyine ari karanjaniranya wowe wanyine umwana wa mbere umwana wa mbere nyibada tutabunzi rero sasa kese muri abagenzi canke mwese nzi byari bimeze gusanga yabone usanga mwese oh my god sheri waturitirano sivyo reka ndakumvisha ojo ubunyene baje kundumikira bro cameraman ite sister meze neza makuru y'imisi azibisi ndakorondera nkakubura kandi wewe sinzi vyusigaye wikira urazi ko nagufise ngaho atawundi muntu nizera 100% ndungise ku bikorwa vyanje abikora nagira ndagusabe diligence unyihanganire nimba ariko so no baragukoreye mu imisi unyihangane mbwa ikintu kinkorera nashaka sinzi neza yuko uzi aho biro ya CTV mugandazi ko hazi urazi n'ujya mukobwa Miri ko tugendanye igihe kinini Miri burya hari ikintu yankoreye cambabaje burya sinashimye kwivuga mu muryango muganda kibwiye wewe kubera yuko wewe uzi amabanga yanje menshi urazi ko yuko uzi neza ko tugendana burya rero hari amafaranga n'amafaranga y'inkwano burya n'amazi kuyatanga ya Miri ubwo nibanga tukira tworanije nawe naragize amakosa kuba nabikoze ntabwiye famille yose maybe hari byo mwari kunderera rero kubw'ivyo ndabibwiye wewe bisigura ko ndabwiye ugere kugiye kuyararaza muri famille oya ndabibwiye wewe nkibanga ko umutumwa wanje kandi ndakwizeye genda rero hajya ukazi wabo uraho umukozi wewe wese wasanga hajya maybe urashobora kuhasanga boss wabo ujya boss yandi cyangwa utamuhasanze yandi urashobora kuhasanga ujya mukobwa mushasha byose sigura ko mudina muri banyamakameramani Ege nico gituma nandi ndayimugira kanga kuvyemera yasi kuvyemera ariko gushikina namunyegeje ko ari mukuru wanje ntabyo arazi bien rero ndagusaba imva yaguma yibaza yuko hari ibintu nyene vyakure utagiye kuri CTV kandi uzohasanga wari we wese jesha kako byaza kumugaragaro namira kazovyumva n'abavyeyi be bakazovyumva kandi wabwire yuko Genesis ni inkwa tege nemi ko mu imisi Miri byasigaye nyereka se vyiza naboneka yuko atankeneye uri kulaga franga za mtu kisha na sinaanza vyake nuko icho asubuhi walinalimikia na kwambia maojo na hapana pa mahapeli manke sayo baza bayigufati
unacheza wewe na maisha hivi ni kukula vitu chakula ubona Antoita iryo cumi ngadariza ahantu oya hano iryo cumi ngadariza ngo ariko amajwi arasa sivyo amajwi banarasa niko je mvuga nka wanje cyangwa ndi burashaka kuva nka avuga mbe waravuze ngo yitwa gute Gray iryo zina ni rya mbere ryo musekami uvugisha ukuri mbiriza sinweka kusinuka mfise umugenzi wanje yitwa ila kupatia frankazi oya namera my mugabo Antoita jewe kuva nkora muri STV abantu bose nkeneye tumaze kuvugana hariya barabanshorera bakabama ubwo busesami ubwo wemiriye gusa no Antoita umungu twasho kubana byakunze ko tubana muga ntigezamwe kandi ntigezamwe kandi umbiriza sikia nini umbiriza yani umva ko yagukoye mwibanga oya uyo mtipi oya wewe sema tu hii ni muguluguru sana tuseme kama sana ni muguluguru wewe hawezi niambia kama saa anambakia tu kimya kimya anakula vya watu me hapanagi nini oya jina na diaspora je yamwewe oh my god ujavre urabyihakanye kandi umvise nawe kumba ojeri kimwe mane bose ko uraba umba dufate ntawuzi rero bazi twafashe kutamuzi kandi wavuze ko umutobonaho bigenze gute uramuzi Gray ariko inde Gray ramuzi mwarasohokanye bibeze gute twasohokanye ari mugenzi wanje bisambu mugenzi biwe nuko ariko Gray yambwiye ko mwasohokanye Jean ndajavuze ko mu diaspora twasohokanye he mwarasohokanye bisigura yuko mukundana gutari muratanga umukobwa akundana n'abadiaspora batari hamwe abatari hamwe jeje nje ndabona merci ndabona reka shari karabyihakana sha ubona byora no mu kandi wowe maso ugaragara nk'umukobwa benshi urabibona nawe mu maso wewe nyene muone sura ona sasa nawe wowe nyene urana ukuntu ariko turaze umwanya wanje ntakaje aya masaha nje ndiko ndaza ng'abantu mya je mu diaspora tumaze gukunda numwe nawe nyene nubwo namwemerera imbere ya kamera ntari muri Etazini ntari no muri Australia umva dufate ko Gray kuvuga aba muri Australia Gray tugeze gukundana kandi je Gray tutagiye kuyahaga urumva ko bazi barazinanya ariko aho kumenyana imbere ya kamera miri kubera abakamera wese ariho bari oya si ukuvuga uko muga Gray nabo tugeze gukundana gusa urumva ko umuzi uzi niyaba n'ibiki byose umva none umufana ko ndiketse bite bahana nabyo ko muca mukundana abakundana namwe benshi abafana bose turakundanye rero oya arambeshe ntigezamwe kandi papa wanje ntawe banatirane papa wanje n'umuntu ari traceri atapfa kuja mu burufa bwa bwose nawe gushira mu papa wanje from rero kumubeshera nyimbara ko ndi mudodo cyara mujya mahera nagendera ngo ni miri kandi murege kugira ko ntara oya hano ko nyene bimenye ndaje abantu babesha bya vrai nimbarde mwapanga ngo n'ubeswe uciona gutaha basi uko wiyagiriza yiyagiriza karashavuye bisigura mushobora kumva mufata kamera mukaja ngaho mugapfonda inkuru itari lega nanjye sinashatse kuja muri kamera we ko wabyemeye kubera ko yemeye kuba ba mikrofone ukaja imbere ya kamera wescroto my god reka situbyihoze basi si ibyo ndabwiye ko yanyihakanye sawa basi nta kibazo nabyemeye mego bye chérie bye bonne journée bisous bisous so Gray ndibaza yuko ubibonye neza hama nashikanye ubutumwa ntumwe bwose sibyo ego muri aka kanya ntabwo mbizi ko gashobora kuzoshira video kuri YouTube acting neza babikora neza ariko ntabwo mbizi gaga muzoyishirako I know ariko ndagusabye uzoyishirako kwereka nashaka musaza wanje Gray abone yuko mwayishize kugira ntabone ko namubeshe kuko urabona ko miriye yihakanye ibyiwe byose genre birambabaje je te jure que ndababaye vraiment ni hatari gusa nyene ngira n'abakunzi babibonye ko yavyihakanye ego cingenzi nuko washikanye ubutumwa kandi twaganiriye neza abakunzi ba STV ngira ko jenda nabasezera ko byagenze mwabibonye ni kurya nyene ego ndire turabe resultat zizovamwo ariko ko byagenze namwe ngira mwabibonye rero abakunzi ba STV ndabahaye cyane n'amatsi kumwe wese bivanye naho aherereye kuri hano mu gihugu cacu none ndababwira ngo
sinzi abari outside namwe igagara be ndabakunda cyane kandi ndabakumbuye nkuko mubibona rero turi ku kazi jewe n'umukobwa mwiza hano mwiza umuntu aza kuvuga ko ari mubi turiruka isawa Ego nsawa. umeze neza Ego. urashobora kuramutsa abakunzi ba STV Hey STV, ça va? Muraho, murakomeye? Bon, ndaryohewe kubumva namwe. Nibaza aho muri kumukomeye neza. So it's me, Grace. Hama ndaryohewe kuri byose. aka kantu mbwa mwakumvise yitwa gaga Merci. karibu cyane rero Ego. reka rero ndababwira ikintu tugera dukore je na gaga tugera dukora akantu ngoma dukore prank miri yatevye kuza hani safi seseni miri yatevye kuza ariko ifoke dukora umuti kweri en fait dushaka dukore prank ndabizi icyambere miravugana n'abantu benshi bari hanze bwa n'abadiaspora benshi rero twibwiye prank twokora genre ku buryo bishobora kumworohera facilement gutahura reka dukoreshe inoze prank iri mu bintu by'abadiaspora kuko ndabizi biraza kumukoma tu no munsi turaraba mbere ukuntu arayajisa nawe nimba habarira nkanje usigaye n'umuzirikare kazi kwe ntakeya turahumira njyewe rero nagaga hano nitwe tuza kuyikora n'umukameramani umwe dayo bisa n'ibyarangiye twama dukoreshe voice note audio genre niho byokora ukuntu aza kubitahura kuko araza kudusaba preuve bien sûr kandi urumva nta kundi kuntu byogenda gaga turabe ya audio My telephone. Telefone yabotse. n'umusimirwa mani imbere ndabumvisha bite sister umeze neza amakuru y'iminsi azi iminsi ndakurondera nkakubura kandi wowe sinzi ivyo usigaye wigira urazi ko nagufise ngaho atawundi muntu nizera 100% ndungise ku bikorwa vyanje abikora rero nagira ndagusabe diligence nyihanganire nimba ariko so nabara gukorera iminsi nyihangane mbwa ikintu kinkorera nashaka sinzi neza yuko uzi aho biro ya CTV mwandazi ko hazi urazi n'urya mukobwa Miri ko tugendanye igihe kinini Miri burya hari ikintu yankoreye cambabaje burya sinashimye kwivuga mu muryango muganda kibwiye wewe kubera yuko wewe uzi amabanga yanje menshi urazi ko yuko uzi neza ko tugendana burya rero hari amafaranga n'amafaranga y'inkwano burya n'amazi kuyatanga ya Miri buryo nibanga tukora je nawe naragize amakosa kuba nabikoze ntabwiye famille yose maybe hari byo mwari kunterera rero kubw'ivyo ndabibwiye wewe bisigura ko ndabwiye ugere kubigiye kuyararaza muri famille oya ndabibwiye wewe nkibanga kuko umutumwa wanje kandi ndakwizeye genda rero hajya ukazi wabo uraho umukozi wawe wese wasanga hajya maybe urashobora kuhasanga boss wabo ujya boss yandi cyangwa utamuhasanze yandi urashobora kuhasanga ujya mukobwa mushasha udasanze n'ubwo utasanga ujya mukobwa mushasha urondere muri bajya bakameramani ubiganira icyo kibazo je dufitane na Miri turondere ukuntu twogikemura Ibyo rero ndagusabye s'il vous plaît ejo ntuzorare utagiye kuri CTV kandi uzohasanga wari we wese Jesha kako byaza kumugaragaro na Mira kazovyumva n'abavyeyi be bakazovyumva kandi babwire yuko Genesis nene inkwano nkeneye Miri uko mu iminsi Miri ibyo asiganyereka se byiza naboneka yuko atankeneye mugabo Jesse nkeneye amafaranga nkeneye Miri cyo gusa uzogende kandi kugira ndavyemere neza nuko ico uzove hajya ko niwagenda utera induru hajya ndazi bajya n'abayuwaye baduca bashaka ngo bagufata ama video ntuzotinye baze bayigufate uko niba igufata bakabibibliya umuntu wari we wese azobona ukuri ko yuko ntariko narira busema kubw'ivyo ndabibusavye sisi tuzobinkorera mwavyumvise rero tugaba tumupranking Miri genre ko yari amahera umudiaspora nivyahereye aho amaze kuyarya urumva umudiaspora yari yagerageje ari yadoreza ku bavyeyi biwe nabarabaye inkwano ngaro right now
umudiaspora ntashaka inkwano nta mahera ashaka miri aramukunda bimwe bibi rero miri nimba afise uwundi musheri gaga wavyumvise amufita atamufita ico dushaka ninde ni miri yawana uno munsi ndabarahiye turaza kureba ukuntu ahayajise parce que hariho abakobwa bameze uko usanga nyene bishika bikagenda uko mugare ka ntaco yari juste gusa kugira tubamenyeshe ukuntu ibintu bipanze sino twe tugiye kumenya ukuntu tugiye kubigenza ku buryo miri aza gushika asanga ko turanyene par surprise kugira nawe nyene ashikire muri mundo ntumigwa abanyati what's going on kugira ashobora kuronka nawe nyene ukuntu dushobora kumufata bien rero cyo basaba nuko mushishikara kugumana nacu byonyene sino nje nagaga umutsi tugira tubikore no kudukurikirana cyane Every story matters.